Awle, tuni tak Pasian hehpihna tawh hun lem, hun pha khat i neih manin ah, i biak Pasian tawh lungdam thu puak masa hang. Amen. Tuni tak in ah hih teng a i paikhopna hang pen sanggamnu Lia Dim Sawm Kim in ah gualzawhna sangpi tak hong neihna tawh kizui in ah, gamdang pan ah ZNTV te i malakna tawh pahtawina le huhna hong pia in ah, tua pen Zomi Innkuan tanu dingin ah hong sehna tawh kizui in Zomi Innkuan in hih bangin ah sum apna le pahtawina a kipia program tu-in ah tuni tak in ah kipan to i hi ding a. A masa in ah i hunte hong apsak dingin ah Pa Hau Sian Mang masa in ah Jesu min tawh cial hi masa ni. Halleluiah, vanglian Pa Pasian, Topa, tuzan in ah hih lai-ah lungdam huai thu hangin ah Zomi Innkuante le Topa ZNTV te sponsor na tawh Topa hih lai-ah, aw ka sang Lia Kim Kim HSSC a gualzawhna Topa, hih lai munah ka sut ka cip ka sapihte Topa, hih banga pahtawina, pahtawi huai tak, pahtawi tak ka sanggam ding ka neih uh manin ah lungdam in na hehpihna kong phat uh hi. Topa, nangman a mabang ding khempeuh thupha piaksak lai ta in. Tuzan a ka zat uh hun khempeuh ah Topa, nangman Kha Siangtho makaih cin hun le vai khempeuh na khut siangtho sungah ap i thong in Topa Pasian aw. Amen. Te ban ah i paito ding a, mel kilahna masa in ah nei masa leng hoih in ka thei a. Tua Zomi Innkuan makai hong pai teng inntek ten thei lo ding ahih manin ah mel kilahna banban in ken kong nei ding a. A masa in ah Aizawl Zomi Innkuan President hia Pa Sawmpi hong ding hen la. Amah pen a minpi Pau Sawm Thang hi in ah, a khualui Kaptel hi in ah, tu laitakin ah Zomi Innkuan President a sep laitak hi. Nihna Vice President Pa Hau Za Kip. Hehpihna tawh hong ding hen la. Amah pen a khualui Ngennung hi in ah, tu laitakin ah Ramdun ah inn le lo tawh zi le ta tawh om in ah Zomi Innkuan ah Vice President a sep laitak hi. A thumna General Secretary kei hi in ah, ka min pen C K Thawn Pau hi in ah, ka khualui Sezang hi in ah, tu laitakin ah Zuangtui ah zi le ta tawh ka ten laitak hi. Tua ciangin ah banah Assistant Secretary Pa K Joseph hong ding hen la. Amah a khualui Tungzang hi in ah, hih tengah u le nau, nu le pa tawh inn le lo nei a om hi. Tua ciang a banah Joint Secretary Pa Hau Sian Mang hehpihna tawh hong ding leh. Amah khualui Munlai hi in ah, hih tengah zi le ta mah tawh a om hi. A banah sumkem, Treasurer Pa Pau Ngaih Kap hehpihna tawh hong ding leh. Sorry, a khualui Pangzang hi in ah, hih tengah zi le ta tawh a khuasa hi. Tua ciangin ah sum lai at Pa Nang Thawn Pau hehpihna tawh hong ding dingin sial nang ei. Amah pen a khualui Laitui hi in ah, hih tengah zi le ta mah tawh a om hi. Tua ciangin ah Pa Hau Khawm Mung, Michael Hau Khawm Mung, Michael Mungpi. Amah pen sum hong audit sak hi in ah, auditor a kinei hi in ah, amah a khualui Keltal hi. Tua ciang hiah Advisor. Advisor la hi in ah, patron sumkem hi in ah, Pa Hang Thawn Tuang Naulak. Upa zong, upa zong hi. Bawlbial zong upa hi in ah, amah khualui Tungzang hi in ah, hih tengah zi le ta tawh inn le lo tawh a khuasa hi. Tua ciang a banah hiah Tang Kei Suan Khual maw. Amah pen Tua President pa, Pa Sawmpi tapa upa pen hi in ah, tu laitak Zomi Innkuan ah Executive Committee member ah om hi in ah, tangval lai hi. Tua bangteng i kimel lah theihna hi hen la, a banah i paisuak ding a, i paina hang tawh kisai ahi zongin ah, i gamdang panin ah ZMTV makaite ahi zong, lai hong pia in ah, thacialna tuamtuam ahi zongin ah tua laikhakte hong simkhiatsak dingin ah Assistant Secretary Pa K Joseph amah laikhak simkhia dingin ah tuna cial i pah ni. Tuni a kong paina hang uh pen, a bul tawm hong gen leng khatvei ni in ah, i lai a pipa nong phone in ah, ZMTV director in ah hong hopih in ah, ZMTV min tawh Mizo gam a tu kum a tan 10 a a siam penpen nu pahtawina pia nuam ung in ah, ko ka omna uh gam lai ciangin na tanu na nong sepsak thei ding uh hiam ci in ah hong gen ciangin ah, i lai a pipa in zong, tua bang thu lungdam huai ka hih theihna uh a man a in ah lei min a ma ding ci in ah ma na pang nung a na ci a, tua tawh kituak in ah ZNTV, Zomi National TV, tua ten ah Zomi Innkuan a lai hong khak in ah tua hong sim khe ning. Tu Zomi Innkuan Aizawl Mizo Gam, Director ZNTV Tulsa USA panin ah thulu Lia Dim Sawm Kim lungdampihna le pahtawina sumkhakna hi in ah, amau ZNTV ten ah hih lungdampih nadingin ah fund na raise un ah, sum na, a lungdampihte a ding na kaikhawm ci pak mai ni. In ah tua a na ngah khempeuh pen US dollar 1280 hi in ah, tua ciangin ah a khak man tawh a gawmkhawm uh ciangin ah US dollar 1288 hi in ah, tua pen hong khak laitak un India sum khekna pen 77, dollar khat pen India sum 77 hi in ah, tua pen India sum in ah a vekpi in ah 96250 le pia 88 hi in ah, tua banah i kong pai ma dong in ah director in ah hong phone in ah, director mah in ah, hih bang hun hoih pen haksa i ciangin ah India sum teng khat in ah, hih a nambat pen bawl lem ni ci in ah, tua pen ko zong ka na lungdam mahmah uh a, tua ahih manin ah tu in nitak in ah ZNTV in ah, Lia Dim Sawm Kim lungdampihna sum tang a piak ding pen India sum in ah rupees teng khat, 1 lakh hi cih tua i pulak nuam hi. Tua ciangin ah i ZNTV in ah sum a kaihkhopna tungtawn a mi phatuam ngaite in ah a piakkhiat dan uh a min uh, mi 20 hi a, tuate a banban in ah hong sim khe ning. Pa Tual Sawm Liante innkuan Tulsa in ah US dollar 100. Tua ciangin ah Pa Thomas Thang Lian Piangte innkuan Nashville, tuate in ah dollar 50. Tua ciangin ah Pa Khual Suan Cinte innkuan Bowling Green, Kentucky hi ding in ah ka lamen a, hih pen dollar 100. Tua ciangin ah Pa Thang Khawm Pau Zomite innkuan Bowling mah hi in ah amau dollar 100. Tua ciangin ah Pa Thang Tul Mung Suan Takte innkuan Fort Worth, Texas hi ding ka um a, dollar 50. Tua ciangin ah Pa En Khat Thang Massa Trading Limited cih ahi a, Pompano Beach hi in ah amau zongin dollar 50. Tua ciangin ah Pa Thang Khan Cin Malneute innkuan Kansas City in ah dollar 50. Tua ciangin ah Pa Pau Than Sumte innkuan Austin in ah dollar 50. Tua ciangin ah Pa Ngin Tuan Khaite innkuan Tulsa in ah dollar 30. Tua ciangin ah Pa Dal Zom Kimte innkuan Tulsa mah in ah dollar 100. Pa Khen Khan Cinte innkuan Columbus in ah dollar 50. Pa Pau Suan Mung le Nu Zen Ngaih Huai Tulsa te in ah dollar 100. Pa Pau Khua Cin Tuan, Pau No, Pu Note innkuan Chicago in ah dollar 50. Tua ciangin ah Reverend Muana Khup Tongte innkuan Portland in ah dollar 50. Lia Suan Ngaih Lun, Suihlun, tua i la siam hi dingin ka um a, hih Tulsa in ah dollar 30, Pa Awn Khen Thang at the Red Jot Thangpite innkuan Saint Louis te in ah dollar 100, Pa Mun Mangte innkuan San Francisco panin ah dollar 70, Pa Mung Mangte innkuan San Francisco panin ah dollar 70, Pa Daniel V Tangpua at the Red Sia Mangpite innkuan Tulsa in ah dollar 50, Pa Peter Zam Khaite innkuan Salt Lake City te in ah dollar 50, Tang Dal Za Thawn Jacksonville te in ah dollar 50, tua teng hi in ah, phattuam ngai a lungdampihna sum hong puakte. Tua ciang in ah lungdampihna thu zong hong khak uh a, den ciang in ah a copy zong kipia dingin a ngaihsun ni in ah, tua a simkhiatna hong nei suak ning. To Lia Dim Sawm Kim, care of Zomi Innkuan, Aizawl, Mizoram, India. From Director, Zomi National TV, Tulsa, Oklahoma, United States of America. A thulu, 2021, 22 pilsin kum ah Mizoram buppi tan 10 laivuanna ah topper hong ngah Lia Dim Sawm Kim pahtawina le lungdampihna. Kong it, kong muan, kong suan, kong angtanpih uh Zo Lia, Aksino Lia Dim Sawm Kim aw, i biak Pasian thupha, na pianna na pi le na pu, nu le pate thupha le nangma hanciamna tawh 2021, 22 pilsin kum tan 10 laivuanna ah Mizoram buppi ah khatna topper nong ngah manin US gam suma om na Zomipihte in hong lungdampih in ka na angtang mahmah uh hi. Hih tawh kisai-in kong lungdampihna uh le kong pahtawina ding un Zomi National TV, ZNTV in tanu palai semin May 25, 2022 a kipan June 25, 2022 kal kha khat sung sum kaihkhopna ka na bawl uh a, nang hong it le hong deihsak, hong lungdampih mimal le innkuan a kigawm 20te tung panin US dollar 1280 ka na ngah uh hi. Hih sumte pen Aizawl khuapi a om Zomi Culture Society makaite tungtawnin hong khak dingin June ni 30, 2022 in ZCS makai khat ahi Pu Chuana tungah theihsakna lai le sumkhak nading a kisam information-te ka nget uh pen July ni 9, 2022 ni tanin dawnkikna hong nei lo ahih manin hun sawtpi hong paito a, beidong ta ka hihna tawh kizui-in Zomi Innkuan Aizawl makaite sungah contact ka neih khat ahi Pu CK Thawnpau tawh kithuza-in Zomi Innkuan Aizawl makaite in hih sumte no tungah hong piaksak nading hun huhna ka ngetna pen hong sang uh ahih manin ah July ni 9, 2022 ni-in Zomi Innkuan Aizawl makaite ngah dingin Western Union tungtawnin US dollar 1288.58, India sumin a 96250 kong khak pah hi. Hih sum ka khak hunin CK Thawnpau pen a khualzin laitak ahihna tawh kituak citciat a, hun hong sot toto sak hi. Hih ci banga hun le vai tampi pai piakhia hong buaipih Zomi Innkuan Aizawl makai khempeuh tungah zong lungdamna lianpi ka ko phapha hi. US gam sung pana sum hong paite min tenna khua le a sum piak zah cihte zong lai-in na kep ding un Pu CK Thawnpau tungah hong khak khawm ung. Lia Dim Sawm Kim aw, nang pen i minam, i Zomi min hong tawisang, Zomite a dinga mi thupi mahmah khat na hi a, tuni tana na gualzawhnate hangin i minam bup in kiangtang mahmah hi. Na neih lai masuan khempeuh ah i biak Pasian in na lunggulh om bangin thupha hong pia in hong gualzawhpih toto henla, i Zogam le i Zomite a ding aksi bangin hong tang tosuak lai-in ci-in deihsakna sang pen kong puak uh hi. Nang le na innkuanpih khempeuh tungah cidamna, lungnopna, tawldamna thupha hong tung den ta hen. Itna le lungdamna lianpi tawh Pa Tual Suam Lian, Director, ZNTV. Lungdam ei. Laikhak simna i zawh khit ciangin ah a ban ah i paito ding a, sum hong kikhakte le hih sum sayen lai hong kikhakte inntekte tungah Bia Dim Sawm Kim tungah hong ngaksak dingin ah i Zomi Innkuan sum kem ahi Pa Pau Ngaih Kap i cial ding hi. Tuna hong ngaksak ding hi. ZNTV panin ah lungdampihna keng khat tu-in Lia Dim Sawm Kim tungah ka pia hi. A banah ZNTV in citation zong hong khak ahih manin ah i citation zong ngaksak dingin ah a banah Vice President Pa Hau Za Kip amah i cial ding a, Lia Dim Sawm Kim mah in hong sansak ding i cial ding hi. Lungdampihna laipi, Zomi laisiam Lia Dim Sawm Kim, Mizo gambup tan 10 laivuanna ah a khatna topar ngah lungdampihna le pahtawina ZNTV panin kipia hi. Ci-in a nuai ma ngaite i sim nawn kei ding a, kibang hi lel ding a. Hih a nuai from ci-in ah Tual Sawm Lian, Director, Zomi National TV, INC, ZNTV, Tulsa, Oklahoma, US, July 19, 2022 in ah ZNTV panin ah hih citation hong kipia ahi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A banah i paito kik pah ding a, Zomi Innkuan President in ah hanthotna i zong hun, thugenna tomno hong nei ding a, tua kawmkal ah Zomi Innkuan in zong hih hun hoih mah, hun lem tang lai in ah pahtawina kipia nuam ahih manin ah tua pahtawina om bangbang President in hong a hun hoih a sak dan a man hong zepto ding in cial hang ei. Pu Chairman, tampi tak dong gen ding ei, ei kote a, i paina hang thute ngai ding zong i zak hi na, mawh lo pi lam in kong gen ding bek mai dia, ngai suk ciang a, ei tuni i pai khawmna hang pen ngai khin ing ciang ka vun behlap nawn dan in a, nambat khatna, US pana ZNTV Director te tungah nakpi takin Zomi Innkuan i zahtang thupi sak man lungdam hang. Ciang a hiah sanggamnu Dimte dong Mizo gam sungah bang ciang hong tung hi pen ei mi dong, ei mite in a dina aksi nelkai bang a ina tua kidungzui in a, a ina hun ah minamte zong koikoi na pai dong nong phawkpih, nong phawk tawntung ding kong cial nuam a, ko zong kong pai uh hang, hih bang kong pai teptap sak uh hang, na pute nung khawngah na pu min bang kan na zak pute thupi kan na sak mahmah khat uh hi a, pilna tawh ko khawng ka hi uh deh. Mizawng daipam in ah, mi nuai a sum thalawk kipai hi in ah, zawng daipam napi in ah, i ngeitawm kizong a kivak thiangthiang teng i hih laitakin ah, Mizo gam ah a sawt gem ciangin ah, Mizote lakah ei mi zong kitam in ah, genthei haksatna tawh ei sang a na haksa zaw deuh, hong tung nunung zaw deuh in zong a na sap khol lo, bel theih zong na nei khol lo tampi takte haksatna a na neih ciangin ah, ko i a tuam ngai pawlkhat na kikum khawm in ah Zomi Innkuan a na kiding a, a beisa in ahih leh cimawh huh bekin kiding, kibuaibuai hi. Tina misi mi haksatna nei amah le kiko in kipai bek hi in, ahi zong tuni in ah ZNTV makaite i thusiamna hang tawh tuni in ah hiah amau i nei leh ko zong pahtawi mah a zah dan ka ngaihsun a, ko zong nangmah vangin mipi ka tang tuam vua. Tua ahih manin ah zing khawng ciang zong Zomi Innkuante zong nong panpih dia tha zong nong piak ding zong mipil khat kong neih uh pen suanna le muanna tak tawh zong kong zawn nuam uh a, Zomi Innkuante pen i mizawng pana mizawnpi hehpih vive ka hihna uh zong na thei ding kong deihsak a, Tua ahih manin ah mailam hun ah nuam leng dah leng pumkhat i suah semsem theih nadingin gam thupi a om ei mi a pil a hau a cingtak tawh pen zong hih bang hihna tungtawnin thang cial pah hi. Hehpih uh, ya, Michael Mungpi kamna hong neisak le. Zomi Innkuan Aizawl panin ah lungdampihna laipi hong sim khe ning. Lia Dim Sawm Kim, daughter of Lalhmachuan a suantak. MBSE nuai-a HSLC exam 2022 ah Mizo gambup pan a khatna nong lak manin Zomi Innkuan Aizawl in kong lungdampihna uh lana in hih laipi kong pia uh hi. Na mailam na masuan ah Topa'n hong tonpih zel ta hen. Midam a ding naseppih, President Pau Sawm Thang, General Secretary CK Thawn Pau. Lungdam mahmah hang ei. A banah i paito kik ding a, tunah hanthotna i hong neihsak dingin ah advisor, senior advisor ahi Pa Hang Thawn Tuang Naulak amah hanthotna nei dingin ah cial hi pah ni. A masa in ah hun pha hong pia i biak Pasian min phat hang. Amen. Tua banah hih banga hun pha sungah punatna le thauvui thautang leng lakah Topa'n hun hong honsakin laisimte gualzawhna hong pia, tua kilungdampihna tuipi gal pan ZNTV makaite vaihawm siamna tawh Zomi Innkuante le Lia Dim Sawm Kim le a pi le a pu tawh hih banga i tutkhop manin angtang ka kisa a, mi hamphate hi hang ci a masa in ka pulak nuam hi. Amen. Hi in ah tuni-a i hanthot ding pen kei sanga pil zaw ahih manin hanthot ka siam het kei ding a, bangteng hileh makaite in deihsak taka hong sehna tawh kizui in Pasian kammal Job Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, koi lai pan pilna hong kipan hiam, koi lai pan pilna hong piang hiam cih Job a lian 28 a neu 20 sungah dong hi. Hi in ah 23na ah bang ci hiam cih leh, Pasian bekin pilna lampi thei a, amah bekin a omna mun a thei hi ci. Halleluiah. Amen. Hi in ah tua pilna koi pan hong piang hiam cih tuni in ah ka i ci lunggulh ciangin ah, hih innkuan a dingin ah innteek pu Sia Kam, Mizo gam a dingin ah, Zomite a dingin ah mualsuang hoih tak, ama tangthu pen, a min pen a mangmawh ding khat a ken ka na ciamteh hi. Kei bek hi loin Zomi Innkuan ahi zongin, i Zomipih khempeuh in zong a theih dingin ka ngaihsun a, Zomi kipawlna a kicih nak leh a min kidawkte laka khat ahih manin ah, Pasian a zahtak, minam a bawl Pasian a it, pilna a omna a thei pu nei ahih manin tua hong zui hi ci-in kha ah ka ngaihsun hi. Tua hi in ah tuni in ah pilna le siamna i zonnate ah veng le paam, kim le paam kihtak ding tam mahmah hi. I pilna ciang bek tawh kinga thei lo a, hun khat ciang deihsakna tawh a pai hun tampi tak om hi. Tua kawmkal ah bang hang ei innkuan ah Topa min thupitna, Topa vangin hong tuam a, hih banga min thupi tak ngah mawk hi hiam cih ngaihsut ciangin ah, Job a lian 28 a neu 28 ah, Topa zahtakna in pilna hi a, siatna pelhna pen thutheihna hi ci hi, a ci. Halleluiah. Amen. Topa zahtak innkuan, Topa zahtak tanu, a minam a zahtak loh, a zahtak huai a sa lo, a minam a it a tawisang innkuan ah tua pilna hong piangkhia hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin hih pilna hong piankhiatna innkuan pen Zomi kipawlna khempeuh le a za a, a thei khempeuh in thupi sa in ah kilungdampih a, Tuni takin Zomi Innkuan zong a zekai pawl zong kihih mai thei ding. Ahi hang lungsim ah ngaihsutna sawtpi tak a om hi cih makaite lungtang sung pan i za a, a kam pan zong i za a. Tua ahih manin ah i mailam hun ah a beisa nong hanciam mah bangin Lia Sawm Kim in Pasian zahtak a, i pianna minam a hong bawl i Zo minam thupi sak a, pi le pute, nu le pate zahtak a i lei Pasian, tua sungah minam a dinga na theihna zahzah tawh hong hanciam ding, tha hong san dingin Zomi Innkuan minin kong cial uh a, kong hanthawn uh hi. Thungetna zong hih pah hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Mizo gam, India gam ah, hih Mizo gam a dingin Zomite in kumpi ciaptehna minam min tawh kinei nai lo hi. A kibuaipih laitak ahih manin ah tua dingin nang ban khat ah, khuam gil khat ah Topa in hong koih nuam hi cih tuni takin tha hong pia nuam hi ung. Tua ahih manin hih a dingin a kitangsam bangte zong den ciang na ban ah bang hun ah hong piang ding cih kithei lo hi a, tua hun a sawk kha na om khak leh i minam i laigui zomte mangngilh lo a, pan hong la, tha hong san dingin Kumpinu Esther lungsim hong puato zel dingin Zomi Innkuan min tawh tha hong pia in hong ngen phapha ka hi uh hi. Hih in ah tuni tak a President pa gen mah bangin Zomi Innkuan i cih pen cing hang, siam hang, pil hang, nei hang ci a kiding hi loin, Mizo gam Aizawl khuapi ah haksatna lianpi 2007 kumin hong tun tak ciangin sihna Zomi sungah hong tun ciang luangpham ding om loh ciang i makaite in, Topa in Zomi Innkuan din kulsa hi ci-in hong dingsak ahi a, Pasian in hong thukimpih ahih manin tuni ciang makai hoih taktak, muanhuai taktak Topa in hong pia a, a nungzui dingin nang zong Topa in hong pia hi. Halleluiah. Amen. Tua dingin minam a ding, Pasian a dingin, Pasian na kihtakna, na zahtakna, na letsakna, pilna koi pan hong pai hiam cih na thei a, Pasian kiang pan hi ci-in pilna hong pipat nading Pasian zahtakna lungsim na neihnate nang bek ahi loin na Zomipih, na naute hong khangsawnte a dinga, dena i makaite in aksipi hong hi to zel dingin tuni takin Zomi Innkuan min tawh deihsakna hong pia kawmin ah, na kiang pana huhna ahi zongin, phatuam ngaihnate ahi zongin, innkuan min tawh hong ngen uh hi. Topa in hong mapaisak, hong daupaisak henla, hong gualhuaisak henla, hong lawhcingsak henla, a vang tawh hong tuam henla, mite maipha, kumpite maipha muhin, Pasian maipha muhin, a lianzaw a sangzaw tokhom ah Topa in hong lamto zel ta hen. Amen. Dam mahmah ei. Zomi Innkuan Senior Advisor pa, Upa Hang Thawn Tuang tungah lungdam mahmah hi. A banah i paito ding a, ei makai sung panin ah hanthotna, ken kam khat kam nih gen nuam ing a ci om le tua hun hong tomno khat mah tawh minute 2 minute 3 hun a hong hi pak ni. Amen. Dena citation pen piak ding hi mah, thu tom genna hong hong lo mah, kipia top ziau hi le la. Tua sungah ka lungsim ah bang hong om hiam cih leh, leitung kiu li a Zomite in ah khaici zon bang hong zong khia in ah, hih citation pen hong piakkhiatna uh ka ngaihsut tak ciang thupi mahmah, hampha mahmah hi. Hong eng mahmah hi, hong suang mahmah hi cih pen tha kong pia nuam a. Hiah ka upa pa un ah, upa pa a gen mah bangin ah, Zomite pen leitungah kuaman hong recognize nai kei phial hang. Topa in hong recognize in Lai Siangtho le labu a kineite hi ve. Zani ko ZBC ah BSI te campaigner te hong pai in ah, leitung ah minam bangzah lakah le pau nam bangzah lakah ci-in ah hong gennate sung, lai a nei nai vet lo, Lai Siangtho a nei nai lo minam tampi om ahi ve. Tuate lakah ei Zomite pen Lai Siangtho a nei minam, van le lei a bawl Pasian in ah leitungah Zomite hong recognize khin zo hi. Tua tawh kizui in ah Tulsa, Oklahoma panin ah ZNTV zui in Zomi Innkuante tanukna tawh Tuni-in ah hih inn sungah citation le pahtawina hong kipiak theihna pen Pasian in ah Lai Siangtho sungah na a manpha diakte a zat ding a kibawl a cih tawh kiban ah tua dinmun ah na om pen hampha kong sa a, Zomite hong ki-angtang mahmah in ah, tuni a hiang paite pen kei ka a neu pen ka lian. Hih bang pen bank manager, bank a sem a lian a ve Zomite a ding hih sungah maw. Hih zong pen Zomite a dingah electronic ceiling in hoih khempeuh a bawlpa, Zomite sungah mawtaw a deihdeih a tengkhiapa Pa Sawmpi ci ahi ve. Maw, kineu het lo, hih Zomi sumbawl lian mahmah Pa Mangpi cih khawng. Hih Pa Sikia zong pen mechanic siam mahmah cih. Hih Pa Michael Mungpi te, Pa Paute, sumbawl mihau mipi, Mizo gam a ding i muan i suan dai Zomite a ding hi. Hih Pa K Joseph bang pen a maban nak limci mahmah in ah Mizo gam pumpi deihsa le a u pen i doctor, i PhD a mu, university ah lecturer a sem ngiat i naupa ahi a, a pa palik bu ahi a, amah zong nasep lian, a nau zong pen siavuan lamah a pa certificate a nei a, pharmacy dawr a hong theite ahi a. Tuni a hong pai mite pen i Jesu min tawh hih Zomite sungah makai limci le Topa hong telte in ah na inn hong sikin pahtawina hong kipia pen Pasian le note tungah le member-te tungah thakin lungdam thu kong puak hi. A masa in hih ciang lawhcin theihna pen Tulsa, Oklahoma pan a i Zomite in ah, leitung kiu li a Zomite in ah i mi i sa a minthang a limcite pahtawi takte sasi zon ah hong zonna hang ah Zomite pen a ki-angtan Pasian hong recognize na, Pasian ciaptehna, Pasian ciapteh, Pasian teel minam Israel-te mah bang a Pasian kepte hiang cih tua thangpi na lungdam hi. A dang gen nuam hiam cih leh, inntekte hun pen in ah, inntekte zong gen nop nei ding ahih ciangin ah, inntek pu Pa Kam amah a masa in ah sam ni in ah, tua ciang Lia Kim in zong gen nop khawng a neih leh zong amah zong hun tomno khat a pia hi ni in ah, a masa in ah Pa Kam, inntek panin ah thugen ding amah cial hi masa ni ei le. Pai sai. Nuam lo kisa ka gen dan ding zong a thei lo liang hi ni na. Hi, tuni ciang i vai pen pahtawi tak hong sa a hong pahtawi siat na hih manun ah, USA pekpek pan a ei Zomite in ah, Zomi omte in ah, a result Sawmkim in a result a zak uh ciang a, hong vaihawm tingtung in ah zong ka lamet ngam loh pi uh. Tua zah a ei Zomite pen ki-it hi sam hi hang maw cih ka ngaihsut ciang ka khi bang, ka khitui bang luang dektak liang hi. Zomi nam hih pen a nopna kilang ta. Amen. Ciangin ah koi ah koi ah i om zong ei mite pen ki-it in a kiphawk gige te hi hang maw cih khawng ka lungsim ah saupi tak hong pai in ah, tua khit ciangin ah amau tungah a masa in lungdamna a ko hi phot nungin. Tua khit ciangin ah, amau uh zong zahta a hong hanciam pia lungdam cih hong pahtawi pen mun nuam napi a om ahih mah bangin ah amau kulate tawh hong tung thei lo va. A yang hi lai-ah, ei Zomi Innkuan nong kiphuan uh a kei bangah kong kilat zawh loh hang, kong kitingtak zawh loh hang, no makai tengin Zomi Innkuan nong phuan uh a, tua tenah a kisamna bang ei Zomi haksatna tuak teng na buaipih zel uh cih pen a haksat dih, a zaw deuh in ci leng kei kong theihna ciang a pen, haksatna thuakte, damlohna, ei lo sihna te tungtangah a buaipih pen Zomi ki-itna mah tawh hong tungtawn in ah, Zomite ki-itna tawh in a zaw deuh in a ci leng ei Tedim mite, ci se leng Zomi cih ciang Falam Khalkha zong Amau zong a tuam deuh mah buaipih, a kibuaipih ciat uh hi in ah, eite le mi teng pen a ki-itna kilangsak in hih lai panin ah na na buaipih zel na hih man un ah, no tungah zong hong phat peuhmah ing. Ciangin tu tunga lung dahna lam bek hi lo a tun, tuni tak a ei bang thu a pen lungdamna lam hong hi a, dahna lam bek hi lo, lungdamna lam ah zong a kisamna bang nong buaipih, nong buaipih, a buaipihte nong hi thei na hih man un ah, no tungah zong lungdamna hong puak veve ing. Amah pen a nu le a pa, a tate sungah a pa pen ta sagih ka neihna sungah a neu pen ei tunga hi in ah, ta nang deih suan hi in ei min in. Ei ang ah Lalmachuan a ti in ah a sangah a min mi uh ti kal ah a Paite min khawng nuamsa lo pian uh ei tam a lawmten Lalmachuan a hong kicisak uh in amah i phuah hi maw. A lawmte i sapna i tam nong thei keng in ah, ko phuah tak bel nang deih suan ka u ka tapsak hi in ah. A ciangin ah amah pen sangkah to zelte in ah, a thumin gen leng tan 12 a om lian ciang hong kah nuam nawn kitangvalsak pian ta. A cianga sangkah lo tawlkhat hong um in ah, a te in i vai leh hoih kin ta tin, sangsia ten tan ah lutsak ing a, e ta dai ta. Tua ten tan kum nih a diploma course kum nih hong sin in, tua hong khit ciang, sangsia tun Saiapi ah Vairengte khangah, sangsia SSA lamah hi in, sangsia in om ven. Kum li kum nga khawng phat a maw tun ah. Ciangin a zi pen Khuazawlte hi in ah, a yang kamsiatna tawh a zi tawh kikhen in ah, tanu khat hong nei manin, a Dim Sawm Kim pen a ta neih sun uh suak pen in. A nu min. A nu min pen Lalremmawi. Lalremmawi maw? Lalremmawi. Ai ve Khuazawlte hi in ah. Amah zong tan 12 mah awng in. Ya, SSA siamah in Khuazawl a sem. A kikhen khit ciang a, amah hi mah. Ate, Sawmsawm pen tun 16 a cing dektak. Na pian ni bang, a pian ni bang ni ta? September ni 21, 2001. 2001 maw? 2006. September 22. Tua ni a, a piang ahi ve. 16 khua nai lo deuh dan ahi tam maw? Tua lo a dang bang kisam lai na sa uh? No, tu laitak bang pawlpi om no a ta hia? Presbyterian ah, Kimu veng sung mah om uh. Pawlpi sung khawng nang upa khawng in na om hia bang a? Om lo kei ngei, kei bel a, Pasian lamah a taima lo pawl hi maw. Siang hi leng Pasian lamah taima lo pawl le thuman gen, Pasian deihna zong i zawn cin. Kikhawm hi uh sam in ah, a yang ah hat lo kei ve, thadah pian hi ning. En, a yang Pasian thu um lo cih bang hi lo in ah, ka that bang hi a, ka taimakna in a kin lo suak ni. Tua leh a Lai Siangtho sim khawng hi ta leh, la khawng hi ta leh, a lusei la khawng lo, siam mel lo ka hih cianga hat lo hamtang deuh lai ka hi. Lungdam ei, hite pa, Pa Kang Thum panin ah hun pha hun khat i za. Tua ciang, banga Kimi in gen nop khawng, lungdam kohna khawng kam khat kam nih gen nop a nei dia? A nei leh. Soi nop na nei leh soi leh. Ka soi loh kisam maw, ka soi si. Amah hun a pia i pha nei leh. Hunte rei deuh hlek tawh bawk sia kan soi tam bawk. Ka lo ngau mah se tia. Ing deuh in pa. Kan nei lo. Tianga kan hlawhtlinnate, Pathian zara kan hlawhtlinnate min lawmpi a hi tianga in lo kal a hi tianga, thilpekte min han pekte hi kan lawm em a. Suanin USA lama kan chuh kan ci le kuang kan unaute niang cu kan pi le pute pawh anni cu cungah te pawh keimahni an thilpekte an thawhkhawm zongzong cungah te pawh lawmthu ka soi duh a, cuanin a bul berah cuan Pathian hnenah lawmthu ka soi duh bawk a. Cuan ka hi ka naupan lai ciangin ka nu le pate bulah hianin ka om tam vak lo a, ka pi le pute bula seilian ka nih vang hian ka pi le pute hi chawimawi in phu hle in ka hria a, ka pi le pute cungah pawhin lawmthu ka soi a. Chuan soi duh em em vak ka nei lo, chuan in chungah in lo kal vek avangin lawmthu ka soi ni bawk rawh se, ka lawm e. Lungdam mahmah ei. Ina, i sanggamnu Lia Dim Sawm Kim pen a tangthu tua dan hi ina, a nu le pa kamsiatna tawh kikhel ina, a pi le pu kiangah amah khangpian ah Pasian hehpihna tawh Pasian laptohna ngai ina, hi ciang Mizo gam bup ah tan 10 laihuanna a siam pen a khatna maw taw, i minam dang a pil a siam zong tampi om kawmkal ah Pasian hizah takin ah hong laptohsak ahih manin ah Pasian tungah i lungdam i kohpih a, i a minampihte zong mailam hun ah hong mangngilh lo ding a maw taw, i minam a ding le gam le lei a ding ah i phatuam ngai taka hong septoh zel ding, tua zong i hanthawn nuam hang. Tua banah i huhtak panpihtak mahmah cih kilang in ah, i zak mah bangin ah, i sum le pai zong, i amau dinmun hi bang hi zawng lua i cihna hi lo in ah, i amau zong haksatna tuamtuam zong om ding. Tua ahih manin ah hih ZNTV tungtawn ah huhna hong pia khempeuh, i innkuan inntekte tang ding le Zomi Innkuan tang in ah, i tuni in ah lungdam nakpi takin kong puak uh hi cih kong pulak hi. Tun ah tuni i hun tua bang teng tawh i zawhbawl ding a, i gelkhelh hawmkhelh a kilawm lo ahi zongin ah, i hih ci zaw deuh le ci a om leh a kuamah peuh kimaisak in ah i kitheihsiam ding tua kingen phapha hi hang ei. Tun ah i hunte i zawh lungdam hong kohsak ding in ah, Pasian tungah i lungdam hong kohsak ding in ah, Pa Nang Thawn Pau, Upa Nang Thawn Pau, zi Upa Nang Thawn Pau amah, Zomi Innkuan ah Finance Secretary sum lai at a sem laitak ahi a, amah tun ah hun zawh lungdam kohna a nei ding in ah Jesu min tawh cial hi ni. Tua ciangin ah i hunte a mansak ahi ding hi. Thu Topa hun zawh lungdamna ko pah ni ngei leh. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Zomi in ah Topa nong bawl a, hih ciangin ah Topa Zomite kalsuanna hih ciang Topa nong panpih manin ah tungah lungdamna ko ung. Topa hun khat lai in ah Zomi Innkuan min a piang mah bangin Zomi Innkuante in ah Topa sak pan sak khang pan in ah Topa, sep ding bawl ding a omte Topa dong huh dong tuakte huh in ah Topa panpih in ah, aw Topa, sihna hang tawh ciah nading a nei lote panpih in. Tua bek tham lo in ah Topa, dam lo mite cimawh dong tuakte hih theih zahzah tawh huh in ah, ka pai kawikawi laitak un ah Topa, nangman tuate bek tawh hong, tuate bek a sem ding Topa nong deih lo a, tu in ah Topa tuate hang in ah Topa nangman nong hehpihna hang in ah Topa tuni in ah hih laitak ah ka tanu uh ahi Dim Sawm Kim tungah Topa na hoihna nong kilatsak manin tungah lungdamna ko ung.